Johan bung 17. Jesu thumna. Huai thute Jesu'n a gen khitin vanlam ngain, Pa, a hun a tungta, Tapa in nang a hon pahtawi theihna dingin na Tapa pahtawi in. Huchia mi tengteng tunga thunei a na bawlin, a kianga na piak peuhmahte tangtawn hinna a piak theihna dingin. Hiai tangtawn hinna ahi, nang Pathian tak kia leh na sawl Jesu Khrist theih. Nang thilhih ding na hon piakte ka hih khinta a, khovel ah ka hon pahtawi ta hi. Pa aw, khovel om ma a na kianga thupina ka neihin, tuin nangmah kiang ngei ah hon pahtawi in. Nang khovel a kipan a mi kei na hon piakte kiangah na min ka hihhih langta. Amau nang a ahi ua, nang amaute kei na hon piak ahi uh. Amau lah na thu a zui ta uhi. Nang kei na hon piak tengteng nang akipan ahi chih a thei ta uhi. Nang thu na hon piakte a kiang uah ka pe ta a, huaite a kem ua, nang akipan ka hi chih diktakin a thei ta uh. Nang na hon sawl chih leng a gingta uhi. Amaute adinga ngetsak ka hi, khovel adia ngetsak ka hi kei. Nang na hon piakte ading ahi zaw, nang a ahi uhi. Thil tengteng kei a peuhmah nang a ahi a, nang a lah kei a ahi a, amau ziakin pahtawiin ka om hi. Huan kei zaw khovel ah ka om ta kei ding, hiaite bel khovel ah a om ding uh. Kei a na kianga ka hong pai dek ta hi. Pa siangthou aw, nang kei na hon piakte na minin humin pumkhat ahih theihna ding un. Eimah pumkhat i hih bangin, a kiang ua ka om sungin nang kei na hon piakte na minin ka hum a, amau ka don a, a lak ua khat leng a mangthang kei hi. Mangthang tapa lou ngal, Laisiangthou a tangtun theihna dingin. Himahleh tuin na kiangah ka hong pai dek ta, khovel ah hiai thute ka gen ahi. Ka kipahna amau ua a neih kimna ding un. Na thu a kiang uah ka pe ta hi. Khovelin amau a hua a, khovel a a hih louh ziak un, kei khovel a ka hih louh mah bangin. Nang amaute khovel akipan na lakkhiak ding ngen ka hi kei a, migilou lakah na hum ding ka chi ahi zaw hi. Amau khovel a ahi kei uh, kei khovel a ka hih louh mah bangin. Amau thutakin hih siangthou in, na thu thutak ah ahi. Nang khovel a kei na hon sawl bangin khovel ah amaute ka sawl hi. Amau ziakin ka kihih siangthou a, amaute leng thutak a a sianthouna ding un. Hiaite ading kia a ngetsak ka hi kei, a thugen ziak ua kei hon gingta lai dingte adingin leng ka ngetsak hi. A vek ua pumkhat ahihna ding un. Pa, nang keimah a na om leh kei nang a ka om bangin amau leng eimah a a om ding un. Nang kei na hon sawl chih khovelin a taksan theihna dingin. Huan nang thupina na hon piak ken amau ka pe ta, amau pumkhat ahih theihna ding un, ei pumkhat i hih bangin, ken amau ah, nang kei ah, amau pumkhat a a om ua a bukim theihna ding un. Nang kei na hon sawl chih na hon it bangin amaute na it chih khovelin a theihna dingin. Pa, nang kei na hon piakte ka omna a ka kiang a om dingin ka deih. Leilung pian ma a itna a nang a hon piak ka thupina a muh theihna ding un. Pa diktat aw, khovelin nang hon thei kei mahleh ken zaw ka hon thei hi. Hiaiten leng nang kei na hon sawl chih a thei uhi. Huan a kiang uah na min ka theisak ta a, ka theisak lai ding. Nang kei kei na hon it bang in, nang kei na hon itna bangmah bang na itna amau a a om a, kei leng amau a ka om theihna dingin, a chi hi.